GMN eziste atu hatutan povu nia lian. Obrigadu ba konfiansa. Ha'u sempre servisu imparsiál no profisionál. Ha'u agradese tanba vida jornalizmu nian, ita bele sai hanesan matan tilun, ibun ba ita-nia belun lian-laek sira. GMN hanesan ha'u-nia uma segundu. Ha'u sente kontente servisu iha GMN. Nafatin iha vontade no serví ba GMN. Ha'u aprende barak husi GMN. Kontente tanba hola parte ona iha família boot GMN. Ha'u gosta servisu iha GMN. Nu'udar operadór master control iha GMN TV. Ha'u orgullu servisu iha fatin ne'e. GMN ne'ebé mak foin halo tinan haat, maibé kontribui ona buat balun ba Timor-Leste. Husi GMN mak ema koñese ha'u. Obrigadu barak ba maluk haree-na'in no rona-na'in sira ne'ebé mak fó ona konfiansa mai ami.